Nityanandam. Before we begin the Guru Puja today, let us declare the following with integrity and authenticity. I authentically cognize, which is internally processed, understand, and declare the truth that cosmic energy exists. I authentically cognize, which is internally processed, understand, and declare the truth that His Divine Holiness, Swamiji, Nityanandeshwara Paramashiva, and Nityanandeshwari Parashakti, Guru Paduka, and the Atmalinga are the Chinmaya Vigrahas, embodiment and representation of that very cosmic energy. I authentically cognize, which is internally processed, understand, and declare the truth that whatever I offer during the Guru Puja to His Divine Holiness, Swamiji, will reach the cosmic source of energy directly. I authentically cognize, which is internally processed, understand, and declare the truth of Soham Asmi, that even when I worship, I am Him. Let us now enter the Guru Puja. Nityanandam Paramasukhadam Kevalam Jnanamurtim Dvandvatitam Gagana Sadrisham Tattvamasya Adhilaksham Ekam Nityam Vimalamachalam Sarvadhi Sakshi Bhutam Bhavatitam Trigunarahitam Satgurum Tam Namami. Nityanandeshwara Paramashiva Samarambham Nityanandeshwari Parashakti Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam. Lalate Tripundri Nitilakrita Kasturi Tilakaha Spuranmala Dharaspurita Kati Kaupinavasanaha Dadhano Dustaram Shirasi Panirajam Shashikalam Pradipas Sarvesham Arunagiri Yogi Vijayate. Om Hritpadmamasanam Dadyat Sahasrarachyutam Hridaihi Padyam Charanayor Dadyat Manastu Argyam Nivedayet Tena amritena achamaniyam snaniyam tena chasmritam akashatattvam vastram syad gandhasyad gandhatatvakam chittam prakalpayet pushpam dhupam pranan prakalpayet tejastattvam cha deepartam naivedhyam syat sudham buddhihi anahatatvanirghanta vayutattvam cha chamaram Sahasraram bhavet chatram Shabdhatatvam jakitakam Nityamindriya karmani Chanchalyam manasastatha Sumekhalam padmamalam Pushpam nana vidam tatha Amayadhyair bhava pushpaihi Achayed bhava gocharam Amayam manahankaram Aragam amadam tata Amohakam madambham cha Adveshakshobhakau tatha Amatsaryam malobham cha Dashapushpam vidurbudaha Ahimsa paramam pushpam Pushpam indriya nigraha Daya pushpam shama pushpam Jnana pushpam cha panchamam Iti panchadashair bhava pushpaihi Sampujayet Bhagavantam Shri Nityananda Paramashivam. Om Hrim Etat Padyam Sarvadeva Devi Swarupaya Bhagavate Shri Nityananda Paramashivaya Namaha. Om Hrim Yesha Argyaha Sarvadeva Devi Swarupaya Bhagavate Shri Nityananda Paramashivaya Namaha. Om Hrim Idam Achamaniyam Sarvadeva Devi Swarupaya Bhagavate Shri Nityananda Paramashivaya Namaha. Om Hrim Idam Snaniyam Sarvadeva Devi Swarupaya Bhagavate Shri Nityananda Paramashivaya Namaha. Om Hrim Idam Vastrottariyam
सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं एष गन्धः सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं इदं सचन्दनपुष्पं सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं इदं सचन्दनबिल्वपत्रं सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं एष धूपः सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं एष दीपः सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं इदं सोपकरणनैवेद्यं सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं इदं पानीयं सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। ॐ ह्रीं इदं पुनराचमनीयं सर्वदेवदेवी स्वरूपाय भगवते श्रीनित्यानन्दपरमशिवाय नमः। आरात्रिकम् ॐ राजाधिराजाय प्रसह्य साहिने नमो वयं वै श्रवणाय कुर्महे समे कामान् कामकामाय मह्यं कामेश्वरो वै श्रवणो ददातु कुबेराय वै श्रवणाय महाराजाय नमः। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि भवं भवानी सहितं नमामि भवं भवानी सहितं नमामि। आराद्रिकं समर्पयामि भगवत् श्रीनित्यानन्दपरमशिवचरणकमलेभ्यो नमः। पुष्पाञ्जलिः। गुरुब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। अनेकजन्मसम्प्राप्तकर्मबन्धविदाहिने आत्मज्ञानप्रदानेन तस्मै श्रीगुरवे नमः। मन्नाथ श्रीजगन्नाथो मद्गुरु श्रीजगद्गुरुः ममात्मा सर्वभूतात्मा तस्मै श्रीगुरवे नमः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमव्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। नित्यानन्दं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं द्वन्द्वातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्याधिलक्ष्यम् एकं नित्यं विमलमचलं सर्वधी साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। पुष्पाञ्जलिं समर्पयामि भगवत् श्रीनित्यानन्दपरमशिवचरणकमलेभ्यो नमः। ॐ
Nityanandam.